Kai Jones, chydig o le gan Sean Bradley. Bradley ar ergyd, y gwiriad at Mendes, Nash yn unadu fo a John Danby yn arbed yr ail gynnig am Mendes. Mi ddylai'r cofis fod ar y blaen. Baines at Rob Hughes. Traed sydyn gan Hughes a pas dda tuag at Burrows. A mae Nathan Craig yn rhydd ar y dde. Craig ar ergyd. Fydda honna wedi bod dipyn o stori. A dyma Rob Hughes, cyfle arall i'r Fflint. Heibio'r postyn gan Rob Hughes. Bradley. Burrows di glynu at ei dasg. Sean Bradley unwaith eto. Bradley yn ddygyn yn croesi. Peniad allan, Montag at Noah Edwards. Edwards, Mendes! A doedd o ddim yn cam sefyll. A wedi 73 o funudau, mae Paulo Mendes wedi rhoi Caernarfon ar y blaen i ail gôl y tymor yma. Dwi'n siŵr os mae pas yn tergyd oedd hon gan Noah Edwards. Ond Mendes yn ei ffasio heibio i Danby. Richie Fawkes yn clirio i'r Fflint. Dyma Jonathan Anderson. Anderson. Na chi bas at Kai Jones. Jones am yr ail! A Jones yn gwasgu'r bêl o dan y golwr. Jones yn dathlu. Y cofi am i'n dathlu hefyd. Gôl gynta'r tymor i Kai Jones a mi gymodd o honna'n dda hefyd. Ben Nash camu ymlaen o'r amddiffyn Cadwaladr. Munudau'n weddill os na gôl gysur i'r Fflint. Edwards yn clirio. Dyma Nathan Craig ar cynnig. Mae'n gwiro at Richie Fawkes! Fawkes yn tanio am gôl gan y capten. Nathan Craig ar cynnig cynta. A Richie Fawkes bollen at y postyn pella. A nhw dechrau'r ail hanner ac yn nhw'n dda. Ac yn ei amddiffyn y dda aros yn y gêm. Wedi'n cael y cyfle yna a sgorio'r gôl, ond yn ni'n edrych fel os ni'n medru sgorio un arall ar ôl o. Efo'r saini newid yn dy gael nes Davies, so gobeithio pan mae'r pethau trwad efo fo, wan fedrith o adio dim bach o hynna fyny ffrynt, achos da ni'n gwybod talent gan o fo. Mi ddeud, mae'n dal yn 36, so mae'n gwybod lle mae'r gôl.